Vraiment ijya match vraiment. Amanota atatu. Vraiment ntama mu rugamba vraiment. Tuzo chapeau vraiment. Oya, ega twe twamenye dukubitwa dukubitwa dukubitwa. Ubu baraye babonye. Ndacyagoye ni kimwe. Ni ukuri nyakubahwa son excellence. Yaragiye kwambara abakinyi. Oya. None. Ni wabonye. Yavuze ati ndabahaye akantu. Yo, yabahaye aka envelope vraiment. Akambero. Ego. Warashikiriwe. Nyene cyubahiro vraiment arakunda intamba mugamba. Warashikiriwe none wewe. Oya, ega gushikirwa. Yavuze hari icyo muyace ababwira. Yabwiye ati mujye mubwiye umuserutse. Twese abarundi twese tuba tu hariya. Kweli. Oya. Isigura ngo reke ntagiye muri tere nkaba ndi nyuma nkaba ndi ku masengesho canke mu Uri bindi. urashigikiye. Mba ndiko ndashigikiye. Komera. Mu bisanzwe intamba mu rugamba zarakoze. Mugana abarya nabo nyene barakoze. Barakoze mugano baduserukiye. Kuko barinze bava hariya hose bagashika ino. Haga mbere je mbere nibo mbona babaye n'abambe. Wowe natwe ntitwavuye turagenda iwabo. Mama. Ega natwebwe Ariko twaravuye ino turagenda iwabo. Hari iwabo. Madega wewe burya wewe wakunda gutahura mu ishure dusohotse we nama ndakubwira rega ntitwari kugenda twese tugiye mu ndege bisaba ifaranga byinshi mugabo turi ngatwara abashigikiye baraduserukira hama barakoresha abajana. Aho rero muraryohewe. Inota rimwe twarizana hama ngaho iwacu ca dutora amanota atatu ibitsindo bitatu kuri kimwe. Uburyohe muvuze je ntabwo mbona aho buhagaze. We Madega mesisi we nabona we watahura dusoze dutashe mu ishure no watahura ibintu twize na nubu niko bikimeze mu rugo. None mutoka mwariga. Mwariga. Yo Madega twariganye ni ukuvuga ngo Imirofa. Umvira je umviriza wahavuye uwa nyuma je nje naca nkurikira bisiba ngo nje natangura hama Madega akaca heza. Oya, ega mwari bijuju. Umviriza nakubwiye no kurongora nije natanguye kurongora narongoye Samedi nawe ni Samedi aca ararongora. Nabanje kurya umuceri wawe. Umviriza urabona sinkumbarirana ubu je mfise abana bangahe batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe urabibona mugabo nguyu aracari kuri zero nabwo ko namusumbya ubwenge butatu. Oya umvirize nakubwira ibyavuze sibyo. Uwitonze amira ibinotse. Je nditonda. Nditonda amira ibinotse. Amocho. Hajya je mbyara ku rugero. Mbyara ku rugero. Ega musaza ni kuvya. Sinitonze nivyarire. Ni kuvyara kuki? Ku rugero. Ku rugero. Byanditse. Ariko none wowe ubyara ku rugero utagira n'iyikoroka utarayironka. Ibaze wije. Ibyo bintu Ega ci imyaka myinshi. Kuko Madega bakura. Madega n'ubu aracari kuri zero. Urugero ni uko nyene. N'urugero si uko nyene. Zero mind. Niyo mpamvu imisaya iguma ihomberanya. Toka uko. None uragiye no. Ega je ndakubwira. Nakuze gutinyuka. Aracyafise za ngeso zo mu bwana. Ya umengana n'umugore kagira. Ewe none ushikirahe? Ega tuvyara. Urutwa nanje nuza yambeshe ko namuteye inda. Mugabo sha ntuvuge menshi akanani mugabo kananira n'ubundi. Cyo kubisanzwe abajama je basuzugure. Gerageze kubezibirika ko mbyara ku rugero. Bagomba bambwira abajama ngo wowe nuvyara nisigure ngo mbyara ku rugero ntibikunda. Mugana nyine kuvyara ku rugero utaravyara n'uwo mugore rugero koko. Pani iri ngaho indani. Iri ngaho indani. Ni je ndabizi. Umugore wanje ntacatajya ntacatagira nti mugabo agumumenga. Menga n'uruyoyo. Asunga agaciro niyi ndimu yiwanje. Ubu nofuma nkorera iyi ndimu yanje no mu nzu sininjira. Nukwigumira impande y'iyi ndimu. Ubu niwe mugenzi wanje, niwe nzorirana, niwe nzoririmbira ibisigaye aho indani no utojayo. Nubundi ntacyo nkura. Imyaka ine ari ngaho mu nzu arya inyama, arya spaghetti, arya kila kitu, arya unamuravye honyene. Na wowe uvuga ati wapi ibiro sinzi cico mbona nuko bangarura. Je nibangarure mu bukwe aba mu bukwe je ndazi yuko mu nyumva je mungarure mwarampenze arafise pane bangarure mu bukwe je bangarura taruko no jame nibikunda kunywa amaraso gusa aguma nywa amaraso kuvyara wapi iki wapi. Muri kushwana nande kuvuga cyane. Ndafise zabasherere ngaho nanje. Mana yanje noje sindi umugore wawe. Ingo. Uri umugore wanje? Sawa. Ikintu kiranga umugore ni igihe? Kuba yubatse. Nuko nifata neza nawe ukifata neza. Ntubona. Ivyo ngira nivyagira. Umvirize ndakubwira. Niba atacutse aha munda hari iki? Inyama aho nizo zuzuyeyo, imiceri gusa kugira haze umuntu pi wapi ntushoboye. Ukaguma ngaho oye ngura umugore wa wiwanje ukaguma aho. None chéri rega Habyarimana none nimba Imana itarabikunda ko mbyara. Umva rero Imana ntayo ufise. Umvirize rero ndakubwira. Umvirize ndakubwira kwibwirira mwana wa mama. Ntajyari nazanye zitoke. Wambwiye ngo yaheze. Imiceri ibiraya ibiki kira kitu. Mumanze mundabire. Bari mundabire uyu mugore ndabire uyu mugore. Nta nyama nimwe ibaho ntaragura. Iyi mpene y'ingurube y'inkwavu n'igipanya. Ndi mu gufungwa kubera wewe. Ngo narongoye mu minere. Buri bigaye mu gatatu. Abandi babyaye kane kane. Ngo mbanze kunzuza abagore ngaho. Gira bibanyu bazagutore bankurireho. Ngashaka kumvuna umugongo. Umugongo udaheka ntiwoshaka ukabanywa. Ariko wagumishije yakugomba unyice Ndumva ndakwice gute? Umugongo udaheka woshaka ukavunika mu bipande byinshi. Ibipande byinshi nuraba ngaho. Rega inyama zanje sinobura inyama nzana abonozi hahama. Bakampa umwana. Mbura n'izina mu bagenzi. Ubu uwereze ikintu jefashe. Untabare n'ubundi waranyishe. Utore ibintu byawe ugende wanyumvire. Genda hehe ahonje. Urazi imyaka yanyirutseho. Nari kwigira no mu kibikira ariko nahonja. Gerega mwe muraduhendera umuntu akiyenda narihenze. Ubu rero je nico navuze nikiyenyene simindura. Wega ndi wanyu ubu urugo nta muntu akizakundaba. Abagenzi banje bose numwe uruta ngo nimutoka mbare hari urazo kubona. Numwe yahora aza kuvumva ngo ni platino hari uherutse kubona. Bashake badishanye bareke bari. Kubera iki? Kubera atakana kahari. Ubu rero je cyo mbona Tori ingira wankuye muhira unzana n'umuduga ngaha hamagara umuduga kandi abantu bose bari ku bugeni bwanje baje ngaha basubize. Nibo batumye utabyara rero. Iki nibo bagize nabi. Jusubiza n'umuduga. Tora ibintu by'iwawe ugende aho indani je nakubariye. Tora ibintu by'iwawe hanyuma uyisoje.